Bon dia, bon dia, querido oyente, excelente. Bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7, bo radio educativo number 1. Y bo ta sintonizando bo programa favorito di tur djabièrnè, Nos Ke Sa! Homenahe a nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat, ku ta duna un aporte pa adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awe ta bo sirbidor, Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. Ku Dios bendishoná bo rikamente. I awe ta un dushi dia, un dia sumamente bendishoná. I huntu ku nos, nos tin e simpátika presentadora number uno di momento, e kantante ku su bos di oro, bos angelikal. I su bos simpátika, un bos ku nos ta stima masha hopi mes. Bunita bos. Gerda, bon mucha today. I Gerda, Dios bendiciona bo, bon bini. Sí, Dios bendiciona bo tambe abundantemente. Un felis djabierne. Ku Dios bendiciona kada un oyente balioso i eksitoso di Radio Delta grandemente. Awe ta un gran dia. De bèrdat? Sigur, sigur. P'esei, sea kontentu awe djabièrnè. Sí. Amen. Ruman Barsi. Ablief. Wak, e ta un imagination. Imagination, palabra grandi. Sí, drenta den dje. Imagina bo, no, bo ta un captain, bo ta un piloto di un avion. Ya bo ta sinta den e cockpit caba. A mi sa, mi no sa e palabra papiamento pa cockpit. Cockpit. Cabina, no? Mi ta bisa bo? Cabina. Sí, la, la, tu kende sa ki bo Ok, kemen. ok, bo ta sinta ei nan. Aha. So, e ora e kos ta bin. Kon bo ta saluda bo pasaheronan? Na kua idioma? No importa. Esei ta liber pa bo. Bon, si ta meinta, desea nan felis meinta, felis meinta, kerido pasaheronan, excelente, Dios bendiciona bosnan ricamente, mi ta stima bosnan hopi, y awe meinta mi ta desea bosnan un felis viahe, Dios ta cu nos, quiere decir, keda bo trankil, tur cos ta bay bon. Ok, ok. A ver, Ron, nos ta wak si e ta bon bisa. Si bo ta goedgekeurd. Bo? Bon, bon, si, si kier ma papia sincero, no? Sí, sí, sí. Ke por acuerdo ta bon bisa. Awor mi sa si e arimento den dje ta mustra, bo sa kon? No, e arimento Despues ta mustra e confidencia, no? Aha, E ok. confiansa pa e Sí. pasahero sinti felis. Juist, sinti e safe, no? Sí, Ta hopi sí, importante. sí, tur cos ta boy control aki. Awel, sí. Capitan Barsi a bordo. Corda, imagination e ta, tende? Ah, ojalá ta era bira berdad. Laga nos ban p'e lema di aña ku nos ta gusta asina tantu. Ok. Den aña binti binti tres ku Cristo Cristo Jesus Jesus na kabes di mes nada no por bai robes. Nos ta kla. Amen, amen. I, kerido oyente, despues di a skucha e lema di aña, ya ku Cristo Jesus na kabes den aña 2023 di mes nada no por bai robes. Ku Cristo Jesus, victoria! Sí, i nos Amen. ta eksperensiando esei, nos ta den aprel mirando bèrdat, nos ta eksperensiá ku bèrdat Dios, ku Dios nada ku Cristo Jesus ta bai robes. Nada no bai robes den mi bida. Sí, sí. Ya I ku henter tur e aña kos aki. mes, semper e ta bòlta e kos malu pa algu bon. Nada no por bai robes di mes. Sí, ta bo tin ku hasi bo parti, buska Dios na promé lugá, sí, ta sinsero kuné, tur kos ta bai bon di mes. Amen. I awe meinta huntu ku nos di mes, nos tin un gran personahe, sí, huntu ku nos, e ta un honor pa ta huntu ku nos awe meinta, nos ta gradisié inmensamente. Nos tin un persona ku tin un empeño grandi for di hoben, sí, pa. duna su aporte na adelanto di nos pais, na adelanto di nos habitantenan, ya di nos hendenan, si, i e ta kontribuí kontribuí enormemente den esaki. Si, di su su profesion ta piloto, ya, e ta kapitan si di di e e e e e nave. Laga nos bisa asina, si, e ta un piloto ya profesional, awor ki si el a retirá, el a retirá ku honor, si, ku gran honor, i huntu ku nos awe e ta tambe e pastor. E ta un pastor, e ta un persona sumamente spiritual ku ta interesá den bienestar di hende, ke duna su aporte pa yuda tur kaminda ku e por. Sí, e ta hopi konosí, hopi gustá, hopi stimá den nos pueblo. I manera mi a bisa, e ta un pastor tambe i e ta presidente di Asosiashon di Pastornan di Kòrsou. Kristian na Kòrsou. Pastornan kristian na Kòrsou. Ke si un persona sumamente ku responsabilidat hopi grandi riba dje, si, i e ta hasiel e bon. E ta hasiel e bon. Anto, awe binta ya bo por sa kaba mas o ménos di ken se trata. Huntu ku nos, nos tin e simpátiko persona, e simpátiko kabayero, e simpátiko Pastor, Sí, señor Said Flores huntu ku nos awe meinta. Señor Said Flores, bon bini. Danki pa aseptá nos invitashon pa bini serka nos den un entrevista awe meinta den bo programa tan gustá. Nos ke sa, nos ta sinti nos honrá, ta un gran privilegio pa Tin bo den nos estudionan awemente y den nos programa. Bon bini. Amen, danki. Meneer ta bisa na ingles, the privilege is all mine. Hey, danki. Danki pa e privilegio ku mi por kontribuí na bienestar di e hende, hende kompleto. Sí. Ja. Korekto. Sí. Ruman Barsi a introdusí pastor awor, sí, pero nos ta kere ta un parti. Anto nos ke duna oportunidat na señor Said Flores pa pa e mes por kabi introdusí su mes. Ken ta señor pastor Said Flores? Mi ta mi ta papia di mi mes, entonces ei ta difícil, no? Na promé lugá, mi ta identifiká komo yu di Dios. Ok, awendia vooral e hobennan tin problema di sa kiko nan ta, no? Identifiká komo kiko, identifiká komo kito, kiko, bo sa? E tópiko awe tambe ta bai un tiki tokante esei, e avanse òf e manera kon nos ta pará den mundu pa lokual ta ideologia di género, no? Anto bo, si, nan ta, tin sierto siudatnan na Merka kaminda e kos a drenta hopi, kaminda 20% di e hobennan nan no sa kiko nan ta, ku nan ta hòmber òf muhé. Nan ta bisa ku nan no sa. Teenagers. Teenagers. Nan no sa? Ke nan no sa. Nan tin tin di nan ta bisa mi ta nan ta non-binary, ke men nan ta ni hòmber ni muhé. Tin nan ta bisa ta pan. Pan ta nifiká tur kos. Dus ya. Dus hopi konfushon. Hopi riba kosnan hopi básiko, no? Pero anyway, ami ta identifiká komo Yu di Dios. Esei ta mi identifikashon mas básiko. Awel si. E ta un tópiko, mi ta bisa un tiki delikado, pero nos ta bai p'e awe mainta den nòmber di Dios. Pero promé ku esei, promé ku tur kos, pasobra nos a papia asuntu di e pilot, Pastor Said manera Barsi a bisa ta pilot, awor nos kier a puntra, no? E promé bia ku Pastor Said Flores a drenta den avion komo pilot, Anto asina hoben, kiko a pasa door di señor Flores su kabes? Bon, meneer Bodé, berdat piloto, mi kier a bisa tambe ku mi ta mi ta kasá. Mi ta kasá pa 30 Ku ku un dama. Un dama, si, si, si. Ku un dama bo ta kasá. Si, si, si. E ta tin. Awendia bo tin ku bisa ku ella serka. E ta tin 19 aña, ami ta tin 25 mi ta kere, si. Anto Nos hay nos primer primer yu, mi kisa tin 19 ainda, ya, dus. Sí. Hopi yong. E hopi yong, sí. Pero ya, pakiko, pakiko warda? Si, si haña uno ku, ku ta kuadra ku e palabra di Dios, Mesora. Sí. Ok, anto nos tin tres yu. Sorry. Anto nos tin sinku ñetu. Kuantu aña kasá? Nos tin, nos a kasa na 92. 2002, sí. September, september 22. Sí, Sí, sí. Ke men e ta bai bira. Way back. E ta bai, el a ser 30 kaba. 30 aña, 30 aña, bon. Ja, anto nos nieto di mas grandi tin 7 aña. I awe, sí, awe meinta nos tema, e tópiko ta bon pa nos oyente sa. Nos ta bai trata tokante di e asuntunan di matrimonio di mesun sekso, ya, ku ta un kontroversia hopi grandi riba nos isla i rònt mundu, ya. Esei ta dis pa nos oyentenan tin un orientashon, ya. Oké. Anto oyente por por yama nan amigo, famianan, bisa nan ku e programa kuminsá. Pasobra e ta bai ta hopi importante, interesante i importante. Sí, Pa mi korekto. ta kontestá Gerda, ora mi a drenta avion promé bia, bon ya komo mucha mi tata nan ta gusta biaha hopi, ke mi a drenta avion hopi. Ku kuantu aña? Mucha, ke men sinku, tres, sinku, bo sa? Sí, sí, Sí. I despues bo ta haña chèns bai den cockpit. Oh ya, Sí, bèrdat. mi ta kòrda un bia den Avianca, mi a sinta den cockpit un ratu. Dus asina, e fe chikito mi a gusta e aparato ei, no? E avion ei. Ok. Sí, dus i ku tabata ora mi a bin bèk for di, mi a bai Israel ku diesnuebe aña, ora mi a bin bèk mi a traha na Hulanda den un iglesia pa tres luna, bin Kòrsou traha den sentro di rehabilitashon, nos a kuminsá nos promé sentro di rehabilitashon na noventa 86. Kon yama elei? Yu Bendita, e tempu. Yu Bendita, si. Si, si, e promé. E ta banda di ken nos? Si, Kot. Banda di Juliano Dòk. Si, si, pa Libu, Jandoret bai abou. Ah, korekto, si. Jandoret bai abou, si. Si. Anto di 85, 86, sorry, 86, 87, 80, si, dos aña i mei, tres aña, mi a traha ku drogadikto. Tabata, Interesante. Tabata bira un problema mas y mas grandi, no? Sí, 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 sí. Beest tabata drenta cu tur e cos. Sí. Anyway, dus maña hopi hende, hopi flaco, tabata bini nos centro y nan ta sali gordo gordo. Pero pa mi preocupacion tabata pa nan sali gordo spiritualmente, pa nan haya e palabra di Dios, pa nan tin Amen. resistencia, no? Sí. Dus nos a yuda mas o menos shen, mas o menos shen. Shen hende a e caminda bek. Den e dos aña i mei ei, sí. Bon, no? Anto hopi di nan a, hopi a resultá bon, hopi bon. I ta tin di nan ku awor nan ta direktor, nan no sa, hopi hende no sa nan nan pasado, pero ora nos topa nos ta nos ta kuminda otro. Sí. I algun di nan a bira pastor, i ya, algun di nan sí a bai bèk den mundu, algun di nan a muri trempan. Muri trempan kurason a para e kosnan. Sí. Pero Sí. hopi di nan nan a akseptá Kristu i a keda den e kaminda. Dus esei tabata lokual eigenlijk. I nan tabata siña konosé hende tambe, hende ku tin adikshon pisá, Sí. kiko konan ku nan ta dispuesto pa hasi pa haña e kos ei, no? Bo ta mira kiko Sí. adikshon ta. Sí. Dus mi a eksperensiá esei. Mi a wòrdu hòrtá tambe dor di nan mes, diferente diferente okashon. Tambe. Mi tabata drumi riba e sala, nos Ah. tin diestres kama, ami ta tin un di nan. Anto mi intra pa nos lanta studio di bíbliko, anochi tambe nos studio bíbliko, resa den dia mi ta guia nan pa lokual ta trabounan ku ta tin riba e den e área. I mi ta ta kore pick up ku mi a bai dòkter ku nan, bo tin ku wara na dòkter hopi tin bia, ora nan kaba ta bor bai otro dòkter, bai tandarts ku nan, sinta den sinta ku tandarts huntu ku nan. Tin nada ta tiki loko tambe. Ke hopi hopi tur diariamente diariamente. I ke men Ok, te men, ja. Se, de kom ima riba e punto ei, pero anyway, ah, ba puntra mi ki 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 aña ma casa mi mi yunan, no? Mi nieto mas grandi ta shete aña. Si, shete, anto su mas chiki wor ki tin casi na mei ta hasi un aña. Ke men, esei ta locual asina ami ta mira mi mes. Anto a drenta e avion. Avion. Como piloto. Si, no, si berdad, si. Ma bin bai fi Hulanda, ma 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 traha na e centro, anto mi a cuminsa studia pa piloto, anto cu Kese ku 24 aña algo asina ma of 25 mes no nobenta na aña nobenta na nobenta mi a kuminsá traha pa pa Alem. Señor Sai Flores, mi ta kere bo ta mira ku un satisfakshon atras, mi ta mira riba bo kara kon ya bo kara ta blui ora bo ta papia tokante dje tempu ei, e bon resultado ya ku e adictonan a haña, ya, anto esei ta yena bo cu satisfaccion. Sí, hopi great, sí. Y mi ta bisa cu asombro, ya, mi ta tuma nota di e fecha, fe aña 86, bo ta bezig caba cu yudando hende den nos comunidad. Mi a converti cu dieseis aña, no? Mi a converti cu dieseis aña. Cu dieseis aña bo a Mi no ta converti. bai iglesia prome cu esei, no ta bai iglesia nunca. Mi tata, mi mayornan ta den den deporte y den y biahamento etcetera ya dus nunca mi a iglesia pero cu dieseis aña mi worde invita pa bay un servicio di hubentud anto mi a interesa mi a bay wak mi no ta eigenlijk kier a bay den e direccion ey pasobra mi ta tenta mi bida plania no mi ke men bo ta hoben. Bo tin, bo tin fama, bo tin sufisiente plaka, bo tin aspirashonnan mundano, no? Pero ora ku e palabra a bin toka na mi kurason, anto m'a tende tokante fièrnu ku shelu ku duna kuenta i rason despues di morto, anto ku bida ta kòrtiku, tur esei no ta bèrdat. Tur esei no ta probablemente bèrdat. Bo wòrdu toká. Bon, m'a ku mi di promé ku mi sigui ku mi plannan, òf por ta samsa no, paralèl, mi tin ku find out kisaki ta así, pasobra fièrnu sí mi no ta bai, mi tin mi tin sufisiente kurashi pa enfrentá konan di bida aki, pero Fierno sí. Fierno sí, bo mester basta loco pa bo, pa bo disfruta di un cos temporalmente, anto risca bai fierno. Anto pakico Cristo a muri? Cristo a muri no pa duna nos un bida mas miho, aunke cu esey tambe ta den sí. Cristo no a muri pa pa nos tin un filosofia leuk of pa nos biba feliz of Cristo pasobra Esey e cos ta serio. Cristo a muri pa nos sali for bao di condenacion di Dios mes. Anto e di mi tin cu find out si e cos di religion aki ta berdad, si Bijbel ta berdad, dicon tin tanto denominacion, dicon tin tanto religion, dicon esaki ta esun. Mi tin cu find out prome cu mi sigui cu mi bida full speed mundano. Bo sa? Sí. Carnal, mundano. Sí. Son Anto e ya, mi di, mi, mi laga mi, mi mama sigui bai e, e hubentud, e servicio di hubentud, dos, e, mi kier sa di dos of di tres bia. Mi tin un motorcycle, no? Motorcycle, anto e trots di e motorcycle ta pega, ke men ora mi pone gas riba e Gas. motorcycle, Bai. normal e tin un veer, no? E ta ora bo Sí. laga e los, e E ta, ta e bin ta, bek. e ta, pero esaki e ta pega, ke men ora mi pone e ta keda einan. Dus mi por a bati man, ke men e kantika. Ah, ya, ya. Ma, mi tabata, mi tabata. Duna show. Ma si un kantika, anto mi a gusta e kantika. Anto e kantika ta hopi bon. God's not dead. He is alive. God's not dead. Pues anto di, Amen. den mi helm, sinti ki mi ta kanta bati man riba mi motorcycle ta kore bin kas bek. Anto e kantika toka mi, di kos ki ta bon. Si Dios ta existi, si Dios ta na bo banda, Mi ke kla bo ta, no solamente bida aki, pero pa eternidat, anto, ya, lo mi ke sirbi el. Anto, asina mi ta bati man kanta, anto di esei a, e kantika ei, anto e palabranan ei, a touch mi, anto ma, ma, ma sigui bin iglesia, en dado momento tambe djadumingu mi ta bai iglesia, anto asina mi ta, lang, bo sa, sigui siña mas di e palabra di Dios. Dus, asina mi a sigui krese spiritualmente. Dus ku dieseis aña mi a kombertí. Ta posibel ta bin a tende e fechanan ei di aña ochenta i ochenta i tres mi a kombertí. Hopi bon. Sí. Pero, ke disi mirando ku tabata tin un problema den komunidat pa asuntunan di adikshon na droga, etcetera, nos ta mira hopi hende ta bayendo pèrdí, hopi famia ta wòrdu ruiná, etcetera. Ya, bo a disidí di, hey, tin un trabou pa mi hasi kinan pa salba hende, etcetera. Pero awor aki, na e momento aki, nos komunidat atrobe ta enfrentando un peliger di pèrdishon. Ya, anto. Sí, diferente peligernan, no? Pasobra esun di droga teken tur bai, pasobra p'esei mi ta kontra di e legalisashon di di cannabis medisinal, pasobra no sa bon bon kiko ta bai pasa. Si bo tin un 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 finka. Na sí, si bo manera e kosnan di aloe, Sí. si bo tin algo Un así, plantashon. plantashon, ya, di di marihuana, bo mes sa ki ta bai pasa. I nan ta papiando tambe di uso rekreativo, cannabis rekreativo. Ta gewoon cheba. Bo sikimente bo ta usa otro palabranan, pero hende nan mente ta wòrdu afektá. I bo ta bai haña ku muchanan ta bai ku ta bai us'é tambe, mucha òf nan bisa teenagernan ta bai, e ta bira un kos normal. Wak Hulanda. Sí. Wak Hulanda. Sí. Ken si bo ta mira kaba unda Hulanda bai den droga, den eutanasia, den homoseksualidat, den ku muchanan ta konfundí kiko nan ta, den prostitushon legal. Si bo ta wak unda nan ta Hopi inmoralidat. I hopi inmoralidat. Pero wak, bo sa inmoralidat ta nifiká kiko ta bon i kiko ta malu, no? Kon bo por sa ki ora un kos ta bon òf malu? Bo tin wak su konsekuensia. Hesus a bisa wak e fruta di e palu, anto lo bo sa ki e palu ta bon òf malu, no? By their fruits you will recognize them. Na e fruta bo ta rekonosé e palu. Kimen si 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 cannabis medicinal ta ta trese mas aksidente outo, mas uso, mas mente di hóbennan konfundí. Si eutanasia ta pone ku mas i mas yòn hende ta skohe pa nan muri, Ku asistencia di dokter, no? Correcto. Si, si bo ta mira tur e kosnan, bo ta bo ta eigenlijk bo ta pro morto. So Yes. Bijbel ta bisa tur piká ta hiba na morto. Cannabis, eutanasia, homoseksualidat no ta no ta no ta trese bida, pasobra relashon homoseksual no ta produsi bida. Yes. Aborto, tur e kosnan ei ta hiba na morto, trese morto. Pero Cristo ta Cristo di ami ta e bida, Yes. i bida na abundansia. Ke men, si asta si bo no kere den Cristo, Ki bo ta para p'e, morto of bida? Bo ta para p'e kosnan ku ta hiba na morto? Ya, Kiko mas? Pa menshoná nos tópiko awe ta matrimonio homoseksual, ku ta legalisashon di un akto ku gobièrnu ta rekonosé. Por ta keda nos ta bai den dje, por ta mi por bisa e fe awor aki, pasobra tin hopi konfushon tokante matrimonio. Kiko ta matrimonio? Oke, bo tin dos, sivil, religioso. Yes. Right? Esun religioso no ta papia di dje. Esei kada hende ta dilanti di Dios ku su konsenshi ta pensa ki ta kon e ta selebr'é òf bendishon di Dios tur eseinan. Lokual nos ta papiando di dje, mi a skibi un buki riba dje tambe, ta esun sivil, esun legal. Sí. Kiko matrimonio ta den lei? Dos kos. Unu, gobièrnu ta rekonosé bo relashon. Sí. Gobièrnu duna bo derechi. Ok. E di dos. Bo ta haña algun derechi, hopi derechi, tiki derechi, e ta haci diferencia. Pero prome cu bo haña derechi, e relacion mester wordo reconoce prome. Si no, na ken bo ta bay duna derechi? Ja. Sí, correcto. Un relacion ta wordo reconoce. E unico relacion interhumano cu gobierno tabata reconoce ta e matrimonio hetero. Dicon? Pasobra nan ta haña yu. Anto e yunan tin derechi di e pais. E yunan ta nace como ciudadano cu full derechi. Ja. Ya? Ke e importante pa e yunan lanta bon. Pasobra si no gobièrnu tin ku bai sòru pa e muchanan. Konsekuensianan, no? Si, si, konsekuensianan. Ke men p'esei gobièrnu ta interesá den matrimonio, sorry, pasobra bo ta traha siudadano nobo. Esun homoseksual ta steril i tin hopi otro relashonnan presioso, pasobra e hombernan ta papia kon presioso nan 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 relashon ta no. Parse ku ta e nan tin amor so, love is love, pero ok, bo por love each other tantu ku bo ke, pero e punto ta ki interes gobièrnu tin den bo relashon. Tin relashon entre subrino ku tio, kaminda e tio lanta subrino, masha presioso, laga herensia, tur e kon ei. Awor dikon nan no por kasa? Pasobra e subrina òf subrino por heredá di e tio na manera mas barata. Pasobra ora bo ta kasá bo ta paga ménos belasting. Esei ta esei ta e benefisionan, e derechonan ku gobièrnu ta duna na matrimonio pa e matrimonio bai bon. E ta den nos artíkulo 26 tambe di nos Areglo di Estado. De overheid zal er alles aan doen om het gezin te bevorderen. E ta den nos grondwet ku gobièrnu su obligashon ta pa e gezin bai bon. Gezin ta nifiká e famia nuklear, tata i mama biológiko, bai bon. Esei ta su tarea. Dikon? Pasobra si e matrimonio bai bon, e famia ta bai bon, e muchanan ta lanta bon, bo no tin di paga tantu polis pa korigí kualke komportashonnan rubes, bo no tin di paga hues, bo no tin di paga prizòn. E pais tambe ta bai bon. Henter e pais ta bai bon. Nos tur ta paga ménos belasting. Sí. Si e famia bai bon, si e yunan wòrdu kriá bon, lantá bon, eduká na kas bon, anto eigenlijk bo por Bo no tin wak, bo no tin wak e muchanan mes. Nan mes ta studia, nan mes ta limpia, nan mes ta yuda otro hende. En bes di ta un maldishon, nan ta un bendishon. Pero si gobièrnu no hasi su tarea pa protehá e famia, lokual ta intenshon di matrimonio. Kòrda, nos ta papiando kiko ta matrimonio. Gobièrnu ta rekonosé relashon. Awor, gobièrnu tin niun, e no tin nada na rekonosé un relashon seksual homo. Kiko gobièrnu tin na esei? Pakiko, ki interes gobièrnu tin esei? Tin hopi relashonnan presioso den e pais ku gobièrnu no ta mete kuné. Esun ku e ta mete kuné ta esun di labora, labora, labor, ya, pasobra esei ta temporalmente bo tin un relashon entre werkgever ku werknemer, empleado ku Doño trabou. Doño trabou, anto e nannan den e ocho ora nei tin areglonan, anto gobierno ta mete esei, ta kosnan ta reglá. Pero pa lokual ta relashon entre humano ta esun di di hetero ta wòrdu rekonosé i ta wòrdu duná derechi na dje. Na Aruba ta kasi 900 derechi bo ta haña ora bo kasa, na Merika ta 1138 derechi bo ta haña ora bo kasa. Ke nan bo ta Un mete. hende ta sa tur e derechonan ei? Kiko ta kon? Un, kon un persona por sa tur e derechonan? Un, un e por mira E no nan? sa, pero ke men Ja. e ta e ta derechi reglamentu emigrashon, Ah, ja. ken tin derechi di bishita bo den prizon, ken tin derechi di bishita bo den hospital, ken bo ta, ken ta disidí ku nan por saka e stekker for di e stopcontact ora ku bo no ta bo no bo no por disidí pa bo mes mas, ya. Ken tin mas hopi derechi ku bo ta herensia, penshun, seguro di bida, seguro di salud, ken tin hopi derechi, tin lista, mashallah, 1100 derechi i reglamentu Na Merka, 1938, Aruba kasi 900, Kòrsou tambe ta suponé ta kasi mesun ko. Ke men tur e kosnan segun e pasado, segun e historia tabata anda, ya, ta bin mas derechi of menos derechi kada bia. Ke men dikon tur e tur e kos ta pa e matrimonio bai bon, pa e yunan bai bon. Si tur e matrimonionan di un pais bai bon, awor kuantu divorsio nos tin na Kòrsou? Mas lesa 53% di matrimonio ta kaba na divorsio. Of mas. Si, anto mi tin un artíkulo ku un na una un un meneer a hasi un estudio. Si bo konta tur relashon ku hende ku bibá tambe, 70% di relashon ta kibra. Di kada dies, shete ta frakasá. Sí, anto pero nan ta traha yu sí, nan por ta kasá òf no ta kasá, pero nan tin yu sí. Ke men e yu no ta sinti tata atrobe. Sí. Ke men nos nos tin Ku ku tur bai e konsekuensia, no? Nos tin ku bai na e rais di e problema. Anto no deal solamente ku e konsekuensia di e kosnan bai robes. Anto e rei bo ke bai solushoná e problema, pero nunka bo no ta bai na eigenlijk lokual e areglo di estado ta bisa, Bai na e reis. Bai bek na kaminda, bo sa dweilen met de kraan open, no? Bo tin ku bai dweilen want bo no ta sera kranchi. Bo ta keda dweil, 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 kumpra mas dweil. Hire mas hende pa dweil. Mester mas hende akinan, mester mas hende ayanan, mester mas polis, mester mas, no, bai na e kranchi. Kiko ta e problema? Ke men, ke men hopi importante pa ora nos papia di matrimonio pa hende sa ku matrimonio sivil ta dos kos. Gobierno ta reconoce bo relacion, gobierno ta duna un, dos, tres, cuarenta, cuatro cien derechi na e relacion cu el a reconoce. Sí. Sí, e ta pesey ora cu hende ke haci un distincion entre matrimonio cu union civil, pasobra nan ta bisa e hobennan nan no ke matrimonio, nan ke union civil, nan ke geregistreerd partnerschap pa homosexualnan. E ta mescos. E ta meskos pasobra pa gobièrnu duna e geregistreerd partnerschap a duna bo tres derechi so. Promé ku e duna bo derechi e tin ku rekonosé bo relashon homoseksual. Ku ta ku kiko gobièrnu tin ki interes gobièrnu tin na bo relashon? Pasobra hopi di kone bo por regla na notaris si bo ke heredá di otro. Awor por ta e ta un tiki mas karu pero ya esei ta konsekuensia di e relashon ku bo ta den. Tin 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 mas konsekuensia ku bo ta akseptá. Un homoseksual ta akseptá ku nan dos nunka no ta bai yu ku otro. E ta akseptá esei pasobra bo no bringa ku biologia, bo no bringa ku naturalesa. Bo ta men bo sa ku ora abo komo mucha muhé disidí di bai biba ku mucha muhé, bosnan dos, ni maske kuantu love is love, bosnan stima otro, bosnan ta akseptá ku bosnan no ta bai saka otro na estado. Bosnan dos ku ta stima otro bon ta bai mira un mucha ku ta yu di bosnan dos. Ku bo ta mira abo mes den dje anto bo ta mira bo partner den dje. Bo ta akseptá esei pasobra ta naturalesa. Anto dikon awor bo ta bo ta akseptá e kos ei bo tin ku biba ku otro konsekuensianan tambe ku gobièrnu ta bai rekonosé bo relashon. Pasobra gobièrnu tin interes den esei. Si bo ke regla kos bo tin ku regl'el na e manera ku bosnan por regl'el sea na ku kontrakt òf na notaris. Pero pero e problema ta ku si gobièrnu rekonosé bo relashon Anto e significa cu nos tur tin cu reconoce bo relacion, pasobra gobierno ta nifica, gobierno ta representa e pais. Sí, toch? Ta nos ta vota si gobierno reconoce e relacion den union civil of matrimonio, cua cu ta? Nos tin cu respete. E rei nos tin un problema pasobra awor bo a traha, bo a reconoce un relacion cu bo ta bisando e no ta malo. Pasobra bo no ta bon rekonosé un kos malu. Bo ta bisa unda ta bon. Awor kiko nos bisiña nos muchanan na skol awor? Pasobra bo ta drenta un kaya ku si bo bisa A bo tin bisa B. Ya. Seri kon ta hasi bo ta bai bèk pasobra despues si bo ke tòg bisa no pero nos no ta bai laga e muchanan sa di homo promo den skol. Nos ta bai siña nan kos di homoseksual, LGBT òf ideologia di género na skol. No por pasobra bo a rekonosé e relashon. E ta mesun bálido. E tin mesun derecho. E tin rekonosementu pa kuminsá por ta e tin ménos derechinan. Sí. Ya, pasobra den union sivil bo ta haña por ta kuarenta derechi, anto ku matrimonio bo ta haña ochoshen. Pero si kiko ta e diferensia? Pasobra tin diferensia entre matrimonionan mes tambe. Aruba ta nuebeshen, Merka ta mil shen 38. Pero e mucha mes na e skol, e mucha mes, e ta mira e kos ta tuma lugá den komunidat, ya. E ta haña sa di dje, anto un mucha ta sigui Pero diferente. lokual ke ta mira. Sí, pero diferente. Ta diferente. Mes ku Campo Alegre. Ke e ta mir'é, e ta mira e prostitushon. Awor ki tambe e ta mira e prostitushon riba kaya, pero bo sa ku ta bezig kosnan malu, kosnan robes, kosnan karnal, kosnan infiel, kosnan sèks pa plaka, plaka pa sèks. Bo e ta robes. Tin mas kos robes ku bo ta mira den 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 komunidat, pero gobièrnu no ta aksept'é komo bon, gobièrnu no ta endorse, gobièrnu bo sa ku ta robes. Kinan kon e ta bai den bo mente? E tei bo ta mira tin gañamentu, tin hòrtamentu, pero niun hende ta bisa gañamentu ku hòrtamentu ta bon, pero bo ta mira e konstant. Auto ta wòrdu plumá. E tur kos robes. Imaginá bo ku ku ya nos ta bai legalisá hòrtamentu. Manera na Merka, na Los Angeles, na California, si bo hòrta te ku nuebe shen dòler, ta pasobra bo ta pober. Ke men nos ta akseptá esei. A traha lei ku ku nan no ku bo no ta bai wòrdu arestá, polis no ta bai arestá bo si bo hòrta ménos ku nuebe shen dòler. Ken eigenlijk bo ta legalisando Algu robes. Algu hòrtamentu. Sí. Sí, pasobra nos ta asumí ku si bo no tabata den hopi nesesidat lo bo no hasié. Ke men nan ta sali for di punto di bista ku un hende ta nase bon, anto situashonnan ta pone ku bo ta hasi malu. Pero Beibel ta bisa ku bo ta nase malu, anto situashonnan ta pone ku bo ta bira mas malu òf mas mihó, dependé ku kon bo ta wòrdu lantá i kriá. Ke men e filosofia, e filosofia di bida ta Ta 100%, 180%, 180 grado diferente. Ora bo ta pen, ora anto ki ta pasa, bo ta bai legalisá hòrtamentu. Ke men un mucha na skol e por siña ku tin homoseksual, tin lesbiana, tin transgender, tin pedofil, tin nekrofil. Nekrofil ta hende ku ta ke drumi ku kadaver. Ku tambe ta sosodé, no? Nan ta nan ta habri un graf, drumi ku e òf òf den mortuario, e e persona ku ta traha den mortuario ta yega mainta mira ku e kurpo a wòrdu violá, nekrofil. Ya, tin bestialidat. Ke mira un mucha por sa òf por siña, por mira ku e kos ei t'ei. Pero kiko e kiko ta e parti moral ke ta siña huntu ku e E lokual e ta mira. Ya, ke men, Sí. bo ku bo mayor tambe, bo ta mira ku bo yu ta mira un kos na televishon. Bo ta mira ku bo yu a ta mira un tio ta usa droga. Ki abo ta bis'é komo tata? Bo ta bis'é, sí, e tio ei ta usa droga, pa abo nunka bo mishi ke koi. E mester sa ku tin malu rònt di dje, e mester sa ku tin, pero e ta wòrdu hinká den e Den e vakio di su selebre e pida ilegal, robes, malu. Pero n'ta esei nan ta bai siña e muchanan na skol ora ideologia di genero drenta skol. Bo no por akseptá e relashon komo gobièrnu, bo no por akseptá e relashon homoseksual, rekonosele, i alabes siña e muchanan na skol ku e koi ta malu. Anto bo a kabe aksept'é. Ke manera mi por komprendé e punto ta kon nos ta bai handle ku e asuntu. Ya, kon nos ta bai par'é òf ya, pa mehorashon. Gobièrnu, gobièrnu no mester aksep, ku e kos ta ku e parlamentarionan, e politikonan bou di preshon di otro paisnan grandi i i i pa motibu di ignoransia, pa motibu di gañamentu mentira ta bai vota pro, tin chèns di vota pro union sivil Pasobra nan ta pensa discriminacion. Ja. Discriminacion, discriminacion, discriminacion. Unico cu nan por pensa. Discriminacion, discriminacion, discriminacion. Anto yo di, ya, ami no ke discrimina. Pero bo ta mag di discrimina den sentido positivo. Den sentido di haci distincion. Ta diariamente nos ta haci distincion den, den tur tipo di comportacion. Anto esei ta otro un cos tambe cu otro mentira cu hende ta haci e relacion homosexual nan ta haciele igual na na rasismo of discriminacion a base di sexo, ya. Pero bo sexo, ke men homber of muhe, of bo color, of bo rasa, tur esei ta cosnan cu bo ta nace cune den bo curpa. Pero homosexualidad, manera tur sex, ta un comportacion. Y nos nos parlamentarionan, nos legisladornan no sa e diferencia. Mundialmente, mundialmente nan no ta haci e distincion cu bo no por compara racismo cu homosexualidad. Pasobra uno ta un color, anto e otro ta un comportacion. Anto bo no por bisa cu bo no tin control riba bo comportacion sexual. Tur hende ta keda responsabel pa su comportacion, si no, si no bo tin cu legalisa pedofilia tambe. Pero un, un, un momento, no? Si un persona, ya, nanse cu e, laga mi bisa, e snijvinan di homosexual, kico señor ta recomenda e famia pa haci? Awor, imagina bo un hende ta nace como pedofil, kico nos ta haci? Sí, mes, kiko, Nos ta, nos ta esei is de bisele, pregunta. nos ta bisele sorry. Ku bo nase asina ei, òf bo no a nase asina ei, nos no ta akseptá e komportashon ei. E ta posibel Bo un ta hende ta bisele, nase sí. Bo ta asina? bisele, anto si bo a sele nos, nos ta, nos ta kòrta bo kos afó. Òf, òf nos ta sera bo. Sí. Too bad, O- si bo nase ke, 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 si bo no por kasa ku Komo abo pastor, Sí. komo pastor, Kiko bo ta rekomendá un persona, ya, e mayornan di un persona ku foi trempan a ripará, hey, e mucha ki. Masha tiki hende, masha tiki mes. Masha tiki. E mayoria. Pero esei sosodé. Si, Pasobra e homoseksual ta bisa bo, hey, ma nan si. Si, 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 si. Ok, Pero, pero bo sa. Na chikitu, ki un mayor ta skuchando awor aki. Si. Ya? Pa, pa, kla, mi ta E, e bon. mayor tambe sa Si. ku, ami bisa, pa spiritualmente e e e komportashon ta robes. Si, si, si. Ya? Pero e no sa kon deal kuné. Kiko komo Ta pastor bon bo ku ta bo puntra kos ei, pasobra tin bia ora bo ta drenta den programa, mi ta kuminsá papia, mi ta drenta, osea mi ta bai, mi ta sigui bai, no? Pero Si. tin bia bo ta lubidá pone e fundeshi. M'a pone fundeshi si entre e diferensia entre matrimonio ku union sivil, nan ta nan ta Si, meskos. pastor a Ok, papia si. hopi tokante di, masha bo mes, Si. elokuentemente tokante di e leinan. Leinan, Aparte pero nan lei. Laga nos bai un aka wou e pero parti esei ta spiritual. esei ta e problema, no? Si. Komo pastor, komo hende, komo mayor, Si. bo ta bo tin ku deal ku tur sorte di komportashon di bo yu. Klaro. Ya. Lokual bo ta mira mi ta papia riba dje akinanan ta tokante lei. Anto lei ta duna derechi. P'esei mi tin hopi koutela, hopi miedu. Unda e kos ta bai si gobièrnu aksept'é i duna derechi? Pasobra derechi legal ta nifiká arma. Arma pa atraká bo yu na skol Filosoficamente y mentalmente. Pasobra abo como mayor bo ta bay school, bo ke papia di director, bo ta bisa ta cua e buki kinan, con con bo ke siña nos yunan kico ta. Anto yen otro cosnan sexual tambe no, manera masturbacion, pijpen, tur e bukinan te Pero caba. kico, kico nos ta siña e mayor, e mayor no, e mayor dice Si, ke. abo abo como como pastor ya, pa locual ta e tur comportacionnan Bo ta yuda. Bo ta yuda, bo ta resa, bo ta konsehá, bo ta bai find out unda e problema ta sintá serka e mucha. Pasobra riba YouTube, por ehemplo, bo ta haña un video, bo sa kiko ta TED, TED Talk? Kaminda nan ta duna un talk chikitu na un na un audience, na un hendenan ku ta hopi studiá den un sierto tópiko, nan ta duna un talk di diesinku minüt, dies minüt, bo sa? Un pep talk. TED, no pep, TED, T-E-D, TED TED Talk. Talk, ya. Bo ta haña hopi riba YouTube. Anto un di nan ta un dòkter Laura Diamond. Laura of Lisa, Lisa Diamond mi ta kere. E ta un lesbiana konosí, rekonosé dòkter e ta. Mi sa ku e dòkter médiko, pero dòkter Lisa Diamond. Anto e ta lesbiana. Anto e mes ta bisa ku henter e kos ku henter ku homo ta nase asina ei no ta bèrdat. Nos tur sa esei kaba. I e tin rason. Mundu homo i lesbiana sa ku no tin niun prueba ku den un hende su kurpa, no sa papia den su mente ku su spiritu, den su kurpa no tin nada ku ta pone ku e no tin eskoho anto ku e e ta nanse asini. No tin un gene, no tin un gene, bo sa, un gen, un gen òf un DNA. I tampoko asuntu di tantu hormona ku ta esena. No, no, no tin nada, hormon, testosteron, DNA, ku ta e parti mas profundo, no, kromosoom, no. Pero a yega mira mucha, fe chikitu. Sí, pero kende ku ta seksual. Dos, tres, kuater aña, ya kaba ke snijf dan. Sí, Ta kon bin e ta yega na snijf ei? Kende ku ta seksual. Si un mucha, kende ku e ta algu seksual. Pasobra un mucha su, su, ta te ora e hasi diesdos aña. No ku mi ta kontradisí e lokual ku Ted ta bisa, pero mi ta gana sa Kiko? Ta debí na kiko e komportashon? Por ta ku nan a neglishé, ta algu ku era mira na televishon òf algu era tende nan ta papia? Tin di nan nos no sa bèrdat, e por a mira kos na televishon. Ta tin un mucha tambe a bai, el a mira, e mayornan a mira sierto komportashon, di repente ta kambia ku e mucha hòmber ta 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 kuminsá aktua manera mucha muhé. Yòn, kuater aña, sinku aña. Nan sa bisa ku si un mucha hòmber sa sosodé, Nan yega trese ilustrashon. Si un mucha hòmber nanse den un famia ku tin tur su rumannan ta ruman muhé. Por ehemplo, si. Si. Ya, e tambe por a gana interesante di bisti un saya. Si, pero bo sa no, m'a mira así tambe, pero. Pero si bo no stòp e na e momento ei. Exactly. Ya bo apoy'é. Si. Pasobra tambe, ey, lag'é, e rekeda leuk. Si. Ki, ki, kiko. Anto, esei mayornan ta wòrdu siñá awor. Ah, el a nase homo. Ah, el a no menciona. Of transgénero, pió. Sí. Transgender ta nifiká ku bo e ta bai kita su kosnan afó, e Sí, ta bai kambia su kurpa. Sí. Transformá. Pero, pero, pero e punto ta, ken te ku, i ta bon ku bo ta hasi preguntanan aki. Hasi tur pregunta skèrpi ku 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 bo tin ku hasi. Sí. Ta seta bo trabou komo entrevistador, no? Sí. Ah, pasobra ta seta kual e oyentenan tambe tin pregunta. Sí. Ke men. Pero ke a sali afó ku nan a bai sikiater òf sikólogo, anto e sikólogo bin sali afó, saka afó ku el a kaba e haña ruman muhé. Anto e ruman muhé ta haña mas atenshon. Anto e mucha yòn manera ta ta a mira ku su ruman muhé di dos aña òf tres aña e bandanan tabata haña tur e atenshon di e mama. Anto e tambe a bai komportá su mes komo komo mucha muhé. Den su mente ta esei ta e problema. Anto e sikólogo a bin saka afó. Bo. Sí. Ok. Ma ne lasto m'a tende tambe den media, ta masha normal ku un mucha hòmber ta hunga ku pòpchi. No problema. Sí. No ta problema. E por. Pero si no ta hasiel e homo, tin tom girl tambe. Tom girl ta mucha muhé ku ku no no gusta ku hunga ku pòpchi. Nan ke ta afó, nan ke hunga ku bala, nan ke subi trampolin, nan ke ta ku e otro mucha hòmbernan. Pero nan ta muhé muhé. Ora nan nan ta ta gewoon mucha muhé, pero nan ta tom girl, nan ta yama tom girl, no? Ke men nan ta tiki mas outgoing, pafó di kas. Mas tof. Sí, nan nan gusta motorcycle, pero nan no gusta mucha muhé. Ora nan drenta na puberteit, nan no gusta mucha muhé, nan seksualmente òf òf nan gusta mucha hòmber. Awor ta tin tambe un señora ku a bisa, mi sa ku boso a konosé Bill Mayer, e ta masha popular na Merka, tin un programa. Anto e ta e ta papiando ku un señora, señora di kuarenta aña, e di ku nel, Bel, bo sa no, ami tabata tom girl, ami ta gusta hunga ku mucha hòmbernan, mi ta drùk. Si tabata awor aki, nan lo bisa mi ku mi ta transgender, mi nan ta yama i bai mi psikiater, anto nan ta bai determiná ku nan ta bai pone mi riba hormone blockers, ku puberty pills, anto Dios sa kiko nan lo hasi ku mi. Nos ta mira ku den nos komunidat aktual ya hendenan ta papia tokante di wak tin un porsentahe ku ta pro pa pasa e lei ya i un otro porsentahe ku ta kontra pa pasa e lei den nos pais na Kòrsou. Ta di 86%. Ku ta kontra? Sí. Sí? Te ora nos hasi nos último enkuesta. Ok. Na kua aña? Kua tres, tres kuater aña pasá. Tres kuater aña pasá. Sí. I aktualmente? Ya, difísil pa keda hasi tur aña, no? Pero mi ta spera ku lokual nos a mira ta, por ejemplo. Pasobra nan ta bisa si bin un referéndum awor aki. Sí. Ya, tokante di pro òf Bon, kontra. kuater partidonan ku a pèrdè, kuater esnan ku a gana 2 aña pasá. I nan tambe tabata, no kompleto, pero tabata manera un tiki un referèndum si riba e punto ei. Ta tin mas asuntu di mester den elekshon, tin mas kos No, un ròl. bo punto abo dor ku bo ta analisá e henter e situatie aki. Bon, nos a kabi bai kasatsi. Kiko ta bo opinion, laga nos bisa personalmente, bo barometer ku ta midi esei, hey, Akinan nos ta den nos komunidat pa ku e asuntu Mi ta aki. kere mesun kos ainda, segun nos ta eduká hendenan, pasobra lokual mi a repará hopi i mi ta hopi feedback tambe, ya ku hendenan no sa. Nan, wak, un hende ke ta bon pa su próhimo. Nos tur ta lanta komo kristian, live and let live, ami a yega kometé adulterio, o ami komo adulteroso mi ta bai kondená un hende ku tin otro problema seksual. Ai, laga nan ku nan bida. Anto e automaticamente bo bisa, si nan ke biba huntu, si nan ta hasi hende daño, bo sa semper ta pensa, no? Bo no ta, hopi hende no tin tempu pa sinta pensa profundo, pa sinta analisa kiko ta e konsekuensianan si mi bisa, ai, laga nan kasa, ai, laga nan di un, nan no ta sinta, nan no por pensa mas leu. Sí, Aunke nan ta, nan ta easy going. Bo nan, Nan ta flow pa pensa. Sí, pero atrobe, Of nan no sa kon lei, pensa. si gobièrnu Profundo. rekonosé un relashon, anto duna derechi na e relashon ei, bo duna arma legal, bo duna derechi, anto nan ta kontra di e derechinan di heteroseksual. Atrobe, pasobra derechi ta derechi den lei, kua di nan ta wòrdu siñá na skol? Trabou tambe. Kiko e kiko e posishon di e kompania, e korporashon ta bai ta pa lokual ta esei i su trahadónan? Si e ke pone un after party òf kualke kos un cocktail party despues di trabou ya òf kualke otro kos ta bai sostené un marcha pa pro homo, pro derechi LGBT, abo komo empleado den e kompania ei, ki ta pasa si bo no kana, si bo no partisipá? Nan ta bisa bo, meneer Barsi, racista bo ta? Aunke racista nada di ber ku bo, pero bo sa den nan lenguahe, diskriminá bo ta diskriminá. Anto, na dat momento abo ta wòrdu hinká den skina pasobra bo bo no ta progresivo, ainda bo ta antikuá, bo ta bo tin bo tin klep riba bo wowo, bo no ta bo ta bo ta diskriminá. Ke men. E kos a bòltu. Sí, pasobra gobièrnu a rekonosé e relashon ei kaba. Bo opinion personal no ta konta mas. Pasobra awor, awor imagina bo bo kere haña promoshon. Bo ta haña promoshon e mas. Bo ta haña. E kos aki e tin di haber tambe ku kosnan spiritual, ku kosnan diabóliko. Sí, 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 sí. Bijbel ta bisa den tempu final, Bijbel no ta bisa ku lo tin matrimonio homoseksual, mi ta bisa E ta un asuntu ku di Dios ku diabel. Sí, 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 exactly, exactly. Sí? Sí, sí, automáticamente. Nos sa ku, nos sa ku foi prinsipio di mundu. Sí. Ya ta Dios a krea hòmber ku muhé, el a sigui te na momentunan aki asina. Awor aki a bini mene un atake kontra di e sistema ei ku tin miles, 6000 aña di eksistensia, foi prinsipio di mundu. E pais aki ta un pais kreyente den Dios. Tur religion, tur kultura tabata semper kontra di homoseksual. Nunka no tin matrimonio homo, nunka relashon wòrdu rekonosé. Awor, nos pais, esaki ta un punto mi ta haña tòg interesante, no? Nos pais ya ta un pais ya di prinsipio ya kreyente den Dios, ku ta kere den e dies mandamentunan, etsetera. Ya, ku ta kere den Jesucristo komo e Salbador i ta kere den e Beibel. Ya, anto awor bo ta bai haña un hende òf un grupito di hende ku ta bai kontra di e Palabra di Dios, kontra di e Beibel. I naturalesa. I kontra di naturalesa, ya, pasobra nan no por produsí yu, hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Anto, esaki un ta un indikashon di un rebelion kontra di Dios, un rebeldia kontra di Dios, un desobedensia kontra di Dios. I nos sa ku desobedensia kontra di Dios ta trese kastigu kuné. Ya, ta trese kastigu kuné. Ya, Sí, anto konsekuensia, ku e sí. konsekuensia ku nos a siña den Beibel, ya, ku e pueblo di Kòrsou sa esei tambe, ku asuntu di bai fièrnu, bai kima den fièrnu. Anto ta nèt esei bo ta bisa den prinsipio ku bo no ke bai kima den fièrnu. E hendenan ku ta usa droga ei bo no ke pa nan bai kima den fièrnu. I awor ki bo lucha tambe ta pa e homoseksual ya ignorante no bai kima den fièrnu pasobra eigenlik e ta wòrdu manipulá dor di enemigu ya pa pone den konfushon ya. Anto pa hal'é for di Dios, p'e e pèrdè su bida eterna. Sí. Anto Ya, esei en ta. feite ta yuda nos ke yuda nan. Korekto, nèt e punto mi ke yega. Anto esei ta eigenlik ta e amor ku nos a demostrá pa e e próhimo. Juan, e kos aki ta masha simpel. Ta meskos ku bo tin un yu. Bo tin un yu chikí, bo ta biba kant di kaminda, bo ta mir'é ta kore bai subi kaya, Bo ta kore su tras ku e tene, bo ta protegé, ya, pasobra e yu no sa ku outo ta dal e mata. Exactly. Ta p'esei mayornan ta responsabel. Anto e homoseksual mesun kos, esaki ta bai ward'é na final. Ya, esaki ta e kiba na infierno. So nan gañ'é ku e testin so. Ta meskos ku sierto religion, nan ta gaña bo ku si bo tumba e Twin Tower, mata mama ku tata ku yu ku baby ku tur hende den e Twin Tower na Merka ei, bo ta bai shelu haña 49 muhé virgen. 70. 70 muhé virgen. Rekompensa seksual. Ke si, anto e ta kere, e ta drenta un avion bula baha riba e edifisio di Nana. Ya, ke si, nan ta brainwash bo, gaña bo, ya, duna bo promesanan falsu, anto hiba bo den perdishon. Distinguí un par di kos for e otro. Ora ku mi traha den e sentro di rehabilitashon, di mes un di e propósitonan ta pa pa yuda nan ku e adikshon ei, no? Pero ami komo yu di Dios lo pèrdè mi tempu si mi por a logra saka tur hende fi droga. Bo ke bende invertí bo tempu. Si, si, pèrdè mi tempu, pèrdè meta di mi bida. Ami komo komo yu di Dios, mi meta ta pa kompartí e evangelio, pa hende kombertí i e sangre di Hesus laba nan di tur piká pa nan por bai shelu. Amen. Si mi kita hende fi droga, ainda ta bai fièrnu. Sí. Si mi kita, si mi logra konvensé hopi homoseksualidat, hopi homoseksualnan pa kita fi e kaminda ei. E meta final ta kiko? E meta, e meta di mi bida Pa den Kristu alkansá, ta. pa e hende alkansá Sí. bida eterno. Pasobra si un hende kita fi homoseksualidat, pero ainda ta ninga Kristu, Of no ta kombertí. Bo gana nada. Mi bo ma gana pa lokual ta aki bao na mundu nos yunan ma skapa nos yunan di e influensia tur eseinan i esei ta un parti di nos bida. Si. Dus lokual mi ta bezig kuné awor aki nos bisa den interview aki i den otro interviewnan ta pa tira un lus riba algu ku ta hopi robes ku ta afektá nos famia i nos skol i nos trahadónan pero mi bida. na promé lugá ta pa kompartí evangelio. Esei mi ta hasi djadumingu, esei mi ta hasi ora mi evangelisá, esei mi, dus, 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 e ta, e, na ingles ta bisa I can walk and chew gum at the same time. Osea, mi por kana i mi por kou bals pareu, no ta problema pa mi. Mi por papia riba e peliger di matrimonio homo of union sivil homo, i alabes tambe mi por papia riba sea salbá den Cristo, pone bo fe den Cristo Jesus. Pasobra tur, Bijbel ta bisa den Revelashon 20, 20 of 20, 20, si, 21, 8, e ta bisa tur gañadó, hòrtadó, matadó, bruheria, kobarde asta, tur piká ta hiba bo fièrnu. Un piká ta hiba bo fièrnu. Pasobra kiko ta bai sosodé? Den den piká no por drenta shelu. E úniko kos ku ta kita piká, tur piká, ta e sanger di Hesus. Ta laba bo asina limpi. Sí, pero nos tin un, pero Hesus tambe ta bisa, Laga bo lus bria di tal manera ku nan por glorifiká bo Tata ku ta den shelu. Ke men no ta pasobra e nos lucha kontra di e avanse homoseksual aki. Ke men nos nos por nos por highlight tur kos malu, droga, prostitushon, eutanasia, aborto, tur e kosnan nos por nos por tira lus di Beibel kiko Beibel ta bisa riba e kosnan aki i alabes prediká e evangelio. Pasobra nos ta bibando aki bou na mundu tòg kaminda nos Hesus ta bisa nos laga bo lus bria. Nos ta yuda e pobernan tambe. Ora bo yuda pober, bo ba gana nan pa pa ba kombertí nan? Nan ta pober, bo a yuda nan i nan ta bai fiando tòg. Pero Hesus a bisa nos, nos tin yuda e pobernan tòg. Sí. I kisas asina ei nan por haña amor di e evangelio. Sigur, pero bo sa, nos a studia e asuntu aki, e tin un rabu largu, e tin konsekuensianan ku hopi di nos no ta mira. Nos ta papia awor di desobedensia, di rebeldia kontra di e Palabra di Dios, ya, dor di e grupo homoseksual, ya, LBGT, etsetera. Ke si ta ninga e outoridat di Dios, ya. Pero una bes ku bo bai apseptá esei pa lei, ya, Mañan ku Dios ke pa e komunidat ta bira mas fásil pa e tambe rebeldiá kontra di tur e leinan di Dios, entre otro di hòrtamentu, di violashon, ya, di tur sorto di otro kos, ya. Anto esei einan e peliger ta sigui. So una bes bo habri e porta, ya, bo legalisá desobedensia kontra di Dios, bo habri porta pa nan desobedece, pa tur hende cuminsa desobedece tur otro cos di Dios. Ki bo a bisa cu ora bo acepta e asunto ey contra di ley di Dios, bo a bisa cu Dios no tin nada di bisa. Ya, pero bo sa ki Pablo ta bisa den Romano uno, e ta yam'ele un acto anatural. Ke hasta si bo no kere den Dios, tin cierto leynan di naturalesa cu tur hende, ni maske bo ta ateo of Cualkier religion cu bo ta, ta diferencia. Nos tur tin cu biba den naturalesa y cu naturalesa. So naturalesa ta bay cambia. Ya, ke men si bo ke tin un relacion homo, bo ta yaba cu bo no, bosnan dos no por trae yu. No, Ok, ke men bo tin anatural. Si, anatural. Ke men tin un, tin un ley universal cu no ta paso ami ta cristian o mi ta pastor mi ke impone mi fe riba comunidad. Ami ta bisando tin un ley di naturalesa cu nos tur tin cu mantene nos mes den dje, pasobra si no mi yu no ta en peliger. Mi ta verwagt di abo cu ta hindu, hudiu, moslim, ateo, kico bo ta, mi ta verwagt di bo y di bo yunan pa nos biba hunto na Corsou, pa nos mantene nos mes riba e leynan basico di naturalesa si. Mi ta imponente, pasobra mi ta pastor, mi ta kontra di koke, mi ta mi ta kontra di koke pasobra ta kontra naturalesa. Pastor tambe, kristian tambe, nos tin buki ku ta guia nos den tur bèrdat, pero e ta algu, ta p'esei nunka bo no haña antes den historia di mundu. Ni maske promé ku Kristu, promé ku ta tin kristian na mundu, tur hende tabata kontra, niun, laga nos bisa asina ke no ta tin matrimonio homoseksual nunka. Nunka. Awor aki tin mentira ta bai rònt mundu pa motibu di e di di e pensamentu di no diskriminá, Pa motibu di nos herensia di sklabitut, i ainda tin sklabitut rònt mundu, e hende wòrdu gañá ku nan ta bai eens. E hende ke ta mas mihó pa nan haña, pa nan sinti nan mes bon, nan ke ta mas mihó ku ku naturalesa mes. Bo sa ku Hulanda ta e pais di mas kontra di sklabitut, anto mi mi numero uno, despues ta Merka. Mi ta bisa dikon? Pasobra nan ke whitewash nan historia. Osea hende ke whitewash nan historia, a nan ke ta mas santu ku papa, anto awor ke nan ta nan ta bira te te bira siegu, te te ku nan ta nan por mira diferensia mas entre un koló, un rasa, un nashonalidat i un komportashon. Ah, esei mi tabata bisa awor, no, ku e dòkter lesbiano a bisa, ah no, no, kier sa nos e ta duidelijk kaba. Pero otro studionan tambe ta mustra ku un hende no ta nase homo den nan kurpa, laga mi hasi distinshon bon si, no, den bo mente, den bo spiritu, nos tur ta nase pekador ku sierto, kada hende ku su debilidatnan ku bo tin ku bringa, bo tin ku bringa bo debilidatnan. Pero den bo kurpa no tin nada ta determiná bo. Sombra tambe nos nan nan a mira esei den estudio di oochi. Oochi idéntiko, si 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 bo genen ta determiná ku bo ta homo, ta imposibel pa bo tin un oochi, un piochi ku ta homo anto e otro no. Pasobra nan tin mes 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 un pio. Si, pero tin hopi. Tin hopi, asi, asi. Anto tin. Esei ta un otro influencia. Pecador. Nos ta nace pecador. Pecador, si. Si, mi tin e pregunta aki tambe, no? Si un persona, e por ta hoben of mayor, e tin pregunta, kon e por haña yudansa? Of hasta mi ta magina mi ku tin mayornan ku ke hasi preguntanan anonimo, pa nan keda anonimo. Si. Bo sa kiko mi ta mi ta mi ta enkurashá oyente pa hasi? Mi tin ku bai tra, mi tin ku bai hiba un un pakete nobo di e buki ku nos a skibi, Protehá matrimonio hetero mono monógamo, i nos ta bai pone el bek atrobe na Kas di Beibel, ya, i tambe tabata, mi tin ku bai chèk si si nan si tin ainda, pero mi ta kere mihó kos pa hasi pa e mayor eduká su mes riba e tópiko aki, nos a skibi un buki masha flaku mes. Korekto. Tur hende por les'é. Sí. Mi ta pone el akinan riba riba Facebook. Ah, sí. Ya. Esaki Protehá Protehá matrimonio. matrimonio, sí, protehá matrimonio. Bo ta haña el Kasi Bijbel, Book Plus, Mensing, Samson, pero mi ta check si nan tur tin ainda. Na Kasi Bijbel nan a kaba, pero ta sinku florin so. Sí. Sinku florin so. Prote- Kumpra dos. Regalá un hende uno. Regalá un hende. Ya, anto Ken skibi el? APK, ke mi a soni pastornan a publiká, a Ok. a skibié. A skibié. Sí. Ah, Fabiano. Sí. Na esaki ta 2015. 2015. Pero eduká un mes. Aki den mi tin tambe e e diferente estudionan, mi a menshoná ochi awor. Sí. Ku ta prueba, awor ki a si mi sali mas estudio ku ta prueba ku bo no ta nase asina den bo kurpa. Ok. Ke men e ora e mayor por sa ki ta pasando ku su yu, e por splika e yu, e por e bo ta haña mas hopi konosementu mes ku bo por sa kon ta deal kuné. Di mes komo pastor nos lo resa tambe, nos por konsehá, pero ta hopi importante pa e mayornan mes sa kiko ta pasando ku su yu. Amen. Asina ki nos a yega. Ta puntra kiko ta presis pa Kada hende sa kiko ta LGBT. LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender, anto ta sigui no? E ta LGBTTQQ2SAP, 54 letter tin. Pero e punto final ta ku dos hende di e mesun sekso ta den den kama. Pasobra ta hasi diferente kua letter bo ta kere bo ta, mi ta trans, mi ta kiko. E koko bo ta hasi ta, pasobra ta dos sekso so tin. Antinatural. Se bo ta antinatural. Kontra biologia, ku ta kousa malesa, ku yen otro kosnan ku no ta produsi bida, kende e konsekuensianan ta astronomiko. Punto ta kua letter ku bo ta kere bo ta, queer, questioning, two-spirited, kiko kiko ku bo ta identifiká kuné, kiko ta e final? Bo ta den kama ku e mesun sekso. Sí. Ok. Y asina ki nos a yega na fin di e programa. E ora pasa. Claro, pastora debe mi, debe nos un contesta. Pastora mas, kiko pastor a a experiencia e prome bia ku a drena den avion? Avion of den cockpit? Den cockpit pa bula. Pa bula, ok. Sí, Esei, sí, sí, esei ta como avion capitán. chikitu, avion chikitu di kuater, dos persona, ya. Sí, sí. Di mes bo ta bai huntu ku instructor. Aha. Anto bo ta bai siña bula. Dus Sí. e di mes e ta hasi e prome take Ok. off, anto den glider e ta duna bo e palanka. Sí. Anto bo ta siña stuur links, rechts, ariba, abou, e ta mustra bo e. Ok. Bon, prome ke esei bo ta haña teoria si, pasobra Claro. ora bo ta den cockpit bo bo sa tur kos kaba. Sí. Awor, ora pastor a bai bula ku hopi pasahero. Oh, esei tambe komo Sí. kopiloto promé? Sí. Ja, bo ta en trainer kopiloto, bo ta, bo ta welkom. Sí. Dames en heren, by the way, ah, nos ta bisa pasahero, dames en heren. Dames So, awor en ki- heren. Awor ki na Hulanda, na, den, den NL, uh, trein, na, na, na Sí. kambia ko, bon, ta mag bisa dames en heren mas, bo tin ku bisa geachte reizigers. Oh. Esei ta pa no diskriminá e persona. LGBTQ. Sí, sí, Pero sí. si bo ta un hòmber ku, ku bo ta muhé, anto tabata e dame yori, no? Mi ta yama bo, ke men tuma esun ku bo bisti vete sapato bisti el na bo mes. Ke men pakiko e koi ta ofensivo? No, pasobra nan ta bisa tin kos otro tambe ku no ta ni heer ni damen. Esei ta otro locura atrobe. Nan ta bisa ta henter un spectrum tin, no? Wow. Anyway, otro programa. Pero, pero nos ta, sí, nos ta bisa damas, of, of damas y caballeros. Sí. Bon bini a bordo, nos vuelo 975 pa Aruba, despues sigui pa Miami. E ora di vuelo ta 20 minuut, etcetera. Sí. Bunita, Pero, bunita. pero pastor a sinti tambe ku laga nos bisa tantu bida di hende ta den bo man. Bo sa, ami ta sintá den avion tambe, no? Sí. Un dokter, ora un dokter operá, e, e, e operashon bai mal, e, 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 e pasiente muri. Sí. Pero si ami bai... Si avion kai, bo ta Bueno, sí. Ya, te diga tu cosa de Dios. Sí. Sí. Ah, Masha, masha, danki. Asina ki nos a yega na fin di bo programa Nos Ke Sa, ku um, nos um, Invitado awe ta señor Said Flores, pastor Said Flores, ex piloto, cu a duna su parti, su contribucion pa cu elocuentemente, cu masha informacion pa abo mes si por saca bo conclusion. A bin dilanti e parti di di contra di naturalesa, antinatural, anatural, ya, di hendenan di mesun sexo cu no por produci yu, ya, cu ta algo abnormal, caba enanan. Anto, era duna tambe su deseo, su expresa su deseo tambe pa concientisa nos pueblo riba e peliger tambe di desobedencia contra Dios, di bagetalisa e palabra di Dios, ki consecuencia esaki tin? Pasobra ora e tin domino effect, ora cu nos cuminsa na desobedece e palabra di Dios abiertamente y conscientemente, e no ta keda enanan so den e asunto di sexo, pero e ta bay pa e otro parti, otro reglanan cu tin tambe, por ehempel di incest, di violacion, di pedologia. Pedofil, pedofilia, e ta sigui avansá tambe den tur otro ramo di nos komunidat. Bo ta mira ku nos yunan lo referí, Ey, si nos por bai kontra di e lei di Dios pa kasamentu di mesun sekso, nos por bai kontra di e lei tambe kontra di ladronisia. Mi no tin mester di des di obedesé mi mayornan mas, mi no tin mester di stima mi mama mas, ya. No ta pasobra e ta para skibí ku mi tin ku honra mi mama ku mi tata, mi tin ku hasié, mi no ta obligá, etcetera. Mi mama a dal mi un klap, mi no ta stim'é mas, etcetera. Anto, ku tur e konsekuensianan, e kos ta sigui plama bai, e desobedensia ta sigui plama. Bo habri kaminda pa desobedensia abierta drenta, ya, e ta sigui plama, boso no ta asina Satanas ta traha. Ya, bo dun'é un chèns pa drenta, bo koment'é, oh, e drogadikto a kuminsá huma por ta ku un sigaria, òf e e e buraché, ya, e alkohóliko a kuminsá ku un kèlki. Ah, spera bai siña hañ'é, ya, a destruí henter su famia, hañ'é den un sentro di rehabilitashon. Nunka e no a pensa di bira un adikto, di bira un chòler, ta. I hopi dòkter a bira chòler, hopi profesor a bira chòler, hopi, ya, abogadonan, ya, profeshonalnan a bira chòler. Nunka nan no a pensa, pasobra un dia nan a habri kaminda. Ya nan ku di ta kuminsá ku unu, e ra sigui plama bai. Of nan a mata nan kurpa, no? Dor di overdosis. Sí, e punto ta, ya, ku ora bo kuminsá na desobedesé, ya, rebeldiá kontra di e palabra di Dios, ya, bo kuminsá ku unu, bo ta bai resultá ku tur. Ya bo debe desobedesé tur. Bo a krea un presedente. Anto esei nos tin ku pone un barera kontra dje. Ya. E malu, e lokual ku Dios ta bisa ta malu, e ta keda pa malu pa semper. Pasobra e e palabra di Dios, ya, shelu i tera ta pasa bai, pero e palabra di Dios ta permanesé pa semper. Laga nos kuida bo mes i kuida nos yunan, ya, nos futuro generacionnan dor di siña nan lokual ta korekto i lokual ta inkorekto, i e Palabra di Dios ta korekto. Dios bendishoná nos kada un. Pastor Said Flores, nos ta duna bo oportunidat pa bo duna un ultimo palabra, mensahe. No, danki pa lokual bosan ta hasiendo i pa duna e espasio aki pa nos pueblo por wòrdu eduká. Nos ta stima tur hende. Pero nos tin protehá nos Nos mes Nos tin nos protegá yunan, tur hende tambe. Tur hende tambe. Sí. Anto ku ku ya ku mil amor nos ta hasiendo, dunando guia, alertando i advertiendo tur hende tur kaminda. Nos tin ku duna bo tambe un apresio pa e trabou ku boso a hasi, e manifestacion ku ta tin einan, nos ta nos ta data tei tambe. Sí. I ta pa nos nan ta hasié, nos ta rekonosé Sí, nos ta hasié, nos no tin nada di kontra di niun persona, ni pretu ni blanku, ya, ni chikí ni grandi, Ni hòmber ni muhé. ni hòmber ni muhé, ni flaku ni nada, ni homosexual ni lesbiana, nos tin nada kontra di bo, al kontrario nos ke protehá bo, so nos sa mas ku bo tokante di futuro. Ya, ta p'esei nos ke protehá bo ta meskos ku e yu chikí ku ke kore, e yu di dos aña ku ke kore subi kai ariba di un waf nei, nos ta kore su tras ku e su mantene Amen, sí. pa nos salb'é. Asina nos ta hasi. Danki pa invitashon. Sí, anto señor Said Flores tambe ta direktor di Radio. Semilla, Radio Semilla. Sí, Radio kaminda Semilla, tambe sí. semper. Un tremendo radio. Korekto, anto kaminda Sí. tambe ta plama e palabra kaminda bo ta haña hopi informashon tambe, entre otro tokante esakinan. Ja. I asina e kerido oyente, nos a siele pa bo un otro programa Nos Ke Sa interesantisimo, awemente edukativo, awemente ku hopi amor nos a siel, pasobra nos stima tur hende, bo san sa tambe, nos stima tur hende, ya, nos stima el homoseksual, nos stima e e e lesbiana, ya, LBGT, stima tur, nos stima tur hende, p'esei nos ke kuida tur hende tambe, ta nos trabou e ta, nos ta kristian, nos ta kere den Dios i nos ta para pa esei tambe firmemente, nos no tin bèrgwensa di bisa ku nos ta kere den Beibel i ku nos ta ku Jesucristo, aseita nos ta lokual ku nos ta. Masha masha danki, Dios bendishoná bosan rikamente, danki pa e sintonia i asina nos yega na fin di bo programa tan gustá Nos Ke Sa. Sí, i mesora nos ta kuminsá ku e programa di mas gustá den e mundu di medisina natural, Médiko Misionero Bionaturista. Gradisiendo Pastor Said Flores pa permití nos sí e entrevista interesantísimo aki. El a duna informacion elocuente, amplio, sí, cu nos sa sigur cu ta na beneficio di henter nos comunidad. Sí. Y Pastor, Danki pa regalo. Gana vida. Sí, gana vida. Gana vida pa Dios. Sí. Masha masha danki Pastor Said Flores. Nos spera cu pronto nos lo por tin sí oportunidad pa un próximo entrevista hunto cu bo tambe. Ta interesantisimo. Interesante y importante. Sí, pa nos keda na altura di tur e desaroyonan. Sí, nos ta desea bo forsa den e lucha aki pa bienestar di nos comunidad. Amen. Sigui padilanti, bo por conta cu nos apoyo. Amen. Y medico misionero, bio-naturista, sí, nos ke gradici Gerda tambe, elocuentemente awe ta trobe. Dios bendicionele. Dios bendiciona tur nos oyentenan. Amen. Aha, tin un oyente cu a bisa e ta scucha Zuster Marvis van Dinter. Oh, sí, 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 comindamento. Danki. Oye, Pastor Said Flores, elocuentemente alimenta y bo programa Médico misionero, bionaturista. Y aumenta, querido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bionaturista ta creciendo ketu bai. Por laga, pasobra nos ta cu Dios. Y ora cu bo ta cu Dios, Dios ta cu bo, ya ta victoria tin, crecemento tin. Y aumenta, Mi kier bisa bo, manera bo sa, nos ta sigui e pasonan di Jesucristo. Jesucristo, e lokual ku el a hasi hopi riba e mundu aki, ora e tabata riba e mundu tabata di sana e hendenan. E lam ta bin serka dje, e ta bai, ta kana. E mudo ta bin, e ta bai, ta papia. Ya, e e siegu ta bin, e ta bai ta mira. Asta e mortonan ta bin kuné, e ta lanta nan for di morto pa asina e trese kambia e lágrima den baile, kambia e tristesa den alegria. I esei ta trabou di médiko mishonero tambe komo siguidor di Señor Jesucristo. Ya, nos tambe ta den e trabou pa pa kambia lágrima den baile, pa trese sanashon pa henter e nashon. Pa bo satisfakshon i bendishon. I awimente nos tin testimonionan nobo tambe di hende, mas i mas hendenan. Testimonio nobo ta nifiká ku mas hendenan a haña sanashon. I tene un testimonio aki di un persona ku no por rekama. Dòkter bis'é, Tene, nos tin ku operá bo pia. Nos tin ku saka bo rudia. Nos tin ku pone protese, pasobra nos no por hasi nada pa bo pasobra, pero nos no por operá bo, pasobra bo ta muchu yòn. E protese ta keda binti aña, despues di binti aña nos tin ku kita pia afó, bo no por kana mas, bo tin rudia, ya, bo ta muchu yòn. Kier disir, ya, wak kon bo ta hasi pa bo haña alivio pa bo dolornan. I el a bin na bionaturista. Tende kiko e E e suplemento cartílago de tiburon a hasi den su bida. Saludo oyente. Awe mi kier duna mi testimonio tocante e cartílago de tiburon di Bionaturista. Mi tabatin hopi hopi dolor na mi rudia. Dokter a bisa mi ta un sluitage. Wesu gastá. El a rekomendá mi pa hasi un operashon di protese, pero dor ku mi ta muchu yòn no por hasié. Mi a subi riba Facebook i mi a mira un propaganda di kápsula di kartílago di tiburon. Mesora mi a kumpra un bòter serka mener Angel Barsi i apenas Dos siman ku mi a us'é, mi a mira resultado. Mi ta yama Señor danki pa e milager, mi no tin niun niun dolor mas. Mi ta rekomendá boso e kardilago di tiburon, e ta hopi hopi bon. Danki. Ba tendele awe meinta, kerido ruman. E kartílago di tiburon e ta hasi milager. Ya, e kartílago di tiburon e ta yena bo lebe lebe di wesu bek. E ta yena e krakbeen bek. E ta yena e kusinchi di bo rudia bek. I tambe e ta tremendamente bon pa kombatí artritis, reumatismo i tambe ya hernia i dolornan di lomba, wesunan di lomba gastá ta wòrdu restourá bek. Ya, kerido oyente, busk'el e awe mes. E cartílago di tiburon, e mihó suplemento pa kita dolornan di inflamacion di wesu, di heup, di lomba, di rudia. Esaki ta e solucion pa tur bo problemanan di wesu i di músculo. Ya, cartílago di tiburon bo ta heli solamente na Rio Canario, ya, na Bionaturista. Bionaturista ta keda situá na Rio Canarioweg shete. Sí, kaminda ántes tabata e hotel La Paix. Einan bo ta haña Bionaturista na Rio Canarioweg number shete. Nos number di telefòn ta sinku 26 52 32. Sí, pa tur bo deliverynan Ya, di bionaturista. Bionaturista! Bionaturista, si. Si, si, Bionaturista, si, situá na Rio Canarioweg shete, si, kaminda ántes tabata Hotel La Paix. Nos ta nèt enfrente di entrada di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis na Rio Canario. Ya, kada persona ku bo tende ku tin problema, kualke problema di malesa ku rudia, doló di rudia, doló di lomba, dolor di enkel, dolor di brasa, dolor di heup, ya, inflamacion of wesu gastá, slijtage, osteoporosis, reumatismo of artritis, e cartílago di tiburon e ta e solucion pa tur bo problemanan. Nos tin mas testimonio di cartílago di tiburon, ya, di hendenan cu no por ricana. E manera aki su rudia a cay den otro, ya. Su pia bira bene ex, e no por bai traha mas, e no por cria su famia mas, e no por cria su mes mas. Tende un testimonio aki. Bon dia oyentenan, mi ta bai duna un experiencia cu mi ta tin usando un di e productonan di Bio Naturista. Ta asina cu mi tin un rudia cu ta gasta. Mi rudia ta dje gasta ei te cu el a cuminsa. kai parti paden, ta hala bai parti paden. Anto skuchando e programanan di Angel Barsi di Bionaturista, mi a disidí na bini pa mi haña un solushon i mi a haña e remedi cartílago de tiburon. Anto mi a usa esaki ya menos cu den un siman di tempo ya mi a mira e diferencia cu mi rudia a bira recht recht. Anto mi ta tin un problema tambe cu e no ta dobla Bai abou kompleto. Awor si m'a sinti ku el a bira règt, anto plus e ta dobla kompleto. Anto mi a mi ta rekomendá tur persona ku tin un problema, no importá kiko e ta, akudí na bionaturista pa bo haña bo solushon. Lo e yuda bo sigur sigur. Ami ta masha kontentu mes ku mi a tuma e inisiativa di bai asina ku mi por haña solushon pa mi rudia. Amen. Bionaturista, si, ku e mihó suplemento na mundu kontra di wesu gastá slijtage, ya, batende. Su pia kai aden, ya, su rudia kai aden, e no por doble rudia mas, e no por kana. Na bio na turista, e lamnan ta kana, siegunan ta mira, ya, e mudanan ta papia. Si, nos ta lanta bo bek, kerido oyente. Mas testimonio awe meinta, si, di bio na turista. Bio, bio na turista. Bio Naturista ta situá na Rio Canarioweg number shete. Nos ta nèt enfrente di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Kaminda ántes tabata e Hotel La Paix, bo ta kòrda? Na Rio Canario kaminda e hotelnan ta ta, ya einan bo ta haña awor Bio Naturista. Nos ta bri for di djaluna te ku djabièrnè. Sí, di nuebe or di meinta te ku mitar i un di merdia. Despues ta bin un pausa, nos ta habri bek dos or pa seis or. Pero awe djabièrnè nos ta sera sinku or djatardi. Ya, tur djasabra ta será. Pero awe djabièrnè nos ta habri te sinku or djatardi. Pasa awe buska tur bo suplementonan, buska e kartílago di tiburon. I tambe nos tin pa hendenan ku ta lubidá. Tene un testimonio nobo aki di hendenan ku ta lubidá ku haña nan mente bèk. Skuch'é! Kerido oyente bendishon. Mi ta pidi bosnan atenshon pa mi testimonio ku mi ta bai duna di Maca Negra di Bio Naturista. Mi mama tabata luida hopi. Mi a tende di e suplemento Maca Negra, mi a kumpr'é duna mi mama, el a kuminsá kòrda tur tur kos bèk. Mi tambe tabata luida, siendo mi ta hopi yòn. Mi a disidí di usa e maca negra, el a yuda mi hopi hopi bon. Awor aki mi tambe ta kòrda tur tur kos atrobe. Mi ta bisa tur hende ku ta lubidá no ta importá edat pa kumpra e maca negra di Bionaturista pa hasi bo mente on on. Bo tende? Bia Naturista Maca Negra, e mihó suplemento ku hamas a trapa pia riba suelo di Kòrsou pa lokual ta mente, pa lokual ta memoria, pa lokual ta lubidamentu, pa lokual ta Alzheimer i dement, pa hendenan ku tin mester di un vitamina pa bo mente funshoná mas mihó, pa bo pensa mas mihó, pa bo konsentrá mas mihó, pa bo enseñansa. Muchanan tambe ta us'é pa nan siña bon na skol. Nan ta haña smak di studia. Maca negra e mester ta di bio naturista, bo ta hañ'é solamente na Rio Canarioweg. Kòrda bon, e marka bio naturista mester ta riba dje, ya, pa e ta bon, pa e ta sigur. pa e ta konfiabel, pa e ta garantisá. Bionaturista na Rio Canarioweg shete so bo ta hañ'el Bionaturista nèt enfrente di e entrada di e pòmp di gasolin di Vandis, e pòmp di gasolin chikí di Vandis, ya. Kaminda antes tabata tin e Hotel La Paix, einan nos ta, bio naturista. I nos tin mas testimonio pa bo awe meinta, kerido ruman, e suplemento ku mas ta siendo furor aktualmente. Ya, nos ke rekòrda bo tambe riba nos Kamu Kamu, pero e suplemento ku mas ta siendo furor aktualmente. Pa promé bia e pueblo di Kòrsou a haña e garantia di un suplemento ku bo ta promové, bo ta hasi propaganda p'e, ku ta funshoná, e suplemento ku ta ku ta baha di peso di bèrdat, ya. I bo sa ora Bionaturista ofresé bo un suplemento, bo sa ke ta garantisá ke ta funshoná. I awe nos tin e mihó suplemento pa baha hende di peso. Sea di bionaturista. Su nomber ta Factor X. Factor X e ta kima vet. E ta drecha bo metabolismo tambe di kima vet. E ta saka vocht for di bo kurpa, likido. Ya, hopi hende no tin vet pero nan tin ekseso di likido. E ta sak'é. I tambe E ta kita e apetit, e ta redusí, baha e apetit di kome loko loko, keda kome kansha di kome, ya. E ta kit'el, ke si bo a kabi kome bo kuminda mèrdia, a ta bo ya, bo ke pida bolo, nami un kuki, nami dal un jus, no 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 no, e ta kita e e apetit ei, ya, di e lokual ku ta Dimas ei, e ta dimas. No tin mester. Ya, bo ta come solamente bo tres cumindanan pa dia y e ta baha bo tres kilo pa siman. Bo a tende ei? Nunca bo a tende un cos asina ei. Tres kilo pa siman e ta baha bo. Scucha e testimonio aki. Ok, saludo na cada uno. Loke ki ta pasa ta lo siguiente, esaki ta mi testimonio, mi a bia kinan, mi a cumpra. Eigenlijk mi deseo tabata ta pa mi por baha mi peso, anto mi a cumpra e e producto aki, no di e factory X, anto mi tin cu bisa cu e ta funciona. Den un siman mi a baha tres kilo. I mi ta hopi hopi contento, hopi satisfecho cu e producto aki, pasobra cu prome biaha cu m'a usa un producto anto cu di berdad mi a mira e resultado. Ke mende mi ta encurasha tur, pero tur hende, no pa bunitesa, pero mas bien pa nos salud, pa nos por tin nos peso manera mester ta. Anto si bo ke tin bo peso Manera e mester ta, anterior mi ta enkurashá bo pa bo por buska e produkto aki na Bio Naturista. Factory X. Factor X e mihó suplemento pa baha di peso. Busk'el awe mes na Bio Naturista na unda? Na Rio Canarioweg shete. Kaminda antes tabata Hotel La Paix na Rio Canario, einan bo mester ta. Un boka bisa otro. Tende, nos tin mihó suplemento tambe. Tende un suplemento ki tene un, un testimonio nobo, nobo, pa promé bia bo ta skuch'el, ya, di suku. Hopi hende ta sufri di suku, ata e solushon pa bo sali for di e malesa di suku kompleto. Bo ta wòrdu saná, wòrdu restourá, ya. Bo no tin suku mas. Skucha e testimonio aki. Bon dia, mi kier a duna mi testimonio di DNAB, esei ta e remedi pa suku. Ku ami ta yama Dios masha danki mes ku mi a topa ku e remedi aki, pasobra mi ta dòkter a duna mi un remedi pa suku ku tabata duna mi habrimenti barika e no ta bai ku mi, mi mester a stòp di brebele, anto dòkter bisa mi pa bo stòp di bebe remedi ku mi ta duna bo, bo tin ku bai dietista. Bon, mi n tene dos luna ku mi ta bai dietista, pero mi tin un par di dia ku un par di tempu ku mi ta bebe DNAB. Anto mi no ta usando remedi di dòkter. Ma a bay hasi tèst pa e dietista mira. Anto ora ku m'a bai tuma e tèst awe a resultá ku mi no tin mester bebe remedi suku mas. Ei mi ta bisa kon grandi Dios ta. Dios ta maraviyoso. Dios a obra. Ta p'esei hopi kos ku nos ta hasi, nos tin ku yama Dios danki. Ama keda henter dia yama Dios danki. Pasobra mi taba mes tabata ke pa mi no tin ku usa remedi dòkter mas. Anto mi a mira ku e DNAB a yuda mi. P'esei mi ta yama meneer Barsi nan masha danki mes ku nan por a introdusí esei ku ami por hañ'é ku awe mi ta felis kontentu ku a bai mi hopi bon. Hopi bon a bai mi ku mi ta masha agradesido na nan pa a yuda mi ku mi por a usa e remedi aki. Danki i mas danki pasobra mi sa ku awor aki mi no tin suku mas anto ku mi ta sigui kome mi kosnan na balansa si pa mi sigui yuda tene abou. Danki un bia mas i tur kos bon. Pasa un bon dia. Mi ta sigui yama Dios danki pa mi i pa tur hende. Bendishon! Hopi bendishon! Amen. I asina ei bo ta mira ei e produktonan di bio naturista, mediko misionero ta kambia bo lagrima den baile, kita bo tristesa kambi'é den alegria. Esei nos ta. Nos a ta mira kuantu hende ta yando nan salú, nan sanashon bèk ku e suplimentonan natural di bio naturista ku ta di e mas alta kalidat di e pais. Number uno di Peru. Ya Bio Naturista ta situá na Rio Canarioweg shete, si kaminda ántes tabata Hotel La Pè, nèt dilanti di e entrada di e pòmpi gasolin chikí di Vandis. Kaminda e hotèl tabata ta na Rio Canario i nan awor bo ta haña Bio Naturista. Nos ta abrí di nuebe or di meinta te ku shet te ku mitar i un di mèrdia, un pouze. Dos or nos ta habri bek te ku sinku or djatardi. Awe nos ta keda habri te sinku or djatardi. Djasabra ta será. Ke disi probechá awe mes pa bo hasi bo kompras, pa bo haña bo suplementonan, pa bo haña bo sanashon. Manera bo ta mira tur hende ta hañando nan salú bek. Ya. I nos number di telefòn ta sinku 26 52 32 pa bo delivery. Masha masha danki pa bo sintonia awe meinta. Si, den bo programa Médiko Misionero Bio Naturista. Nos a yega na fin di e programa. Nos ta invitá bo pa keda den sintonia di bo radio edukativo number uno, Radio Delta 92.7 FM. Nos ta gradisí nos direktor Dòkter Aisha Licenia pa permití nos e espasio den su prestigioso programacion. I nos ta gradisí Dios, sí, pa usa nos komo su mayordomonan, su obreronan, pa trese sanashon pa henter e nacion, pa bo satisfaccion i bendicion. Bio-naturista, medico, misionero. Si, bo sirbidor Angel Barzi, si, dispidiendo di bo, invita bo pa keda den sintonia di e proximo programa di nos amiga i colega, señora Marjorie Noor. Sí, mihó konosí komo Mai di Mangusa, awe meinta un otro pechi, Mai di Radio Delta e ta. Sí, ku su tremendo programacion di músika variá, romántiko, nostálgiko. Dushi asina, hopi variá, hopi bendishoná. Marjorie Noor i Dudui. Sí, kòrda bishita Médiko misionero bionaturista, sí, pa tur bo suplimentonan pa nir, sí, pa igra, pa tripa, pa preshon altu, kolesteròl, menstruashon, potensia, sí, i tambe pa prostat, pa kabayero, e multivitamina mihó di mundu, Ganovida, e rayega, pasa busk'é, i tambe e suplimento pa relahá bo, Pa hendenan ku no por drumi anochi, pa hendenan ku tin strès, hendenan ku tin depreshon, ansha, angustia, miedu, tur esaki e ta kita. E produkto yama Relax. Busk'el awe mes. Chau chau, dudui, pasa un felis dia. Di boka di Dios e lo bin. No pèrdè speransa, pasobra leu aya, un lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè.